KIA masat 9 dap ba masat 44 dap dung ginra Kumsai mare makau kaw April shata 14 ya shani hkying 11 manit 10 aten daram hta Myen hpyen dap hte KIA ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap ni gaw Namya mare kaw na Hpakan lam dingyang hku lung wa ai ni re hte, Kumsai mare makau kaw du ai aten, KIA masat 44 dap dung kata na hpyen hpung ni hte hkrum katut nna gasat poi byin ai re lam na chye lu ai. April shata 14 ya shani hkying 11 jen aten daram hta mung Myen hpyen dap ni kawn, Alaw bum makau grup yin de jet nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat ai lam nga ai rai nna, April shata 13 ya shani hta mung Alaw bum makau kaw KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Dai shani hta sha KIA masat 1 dap ba masat 7 dap dung ginra, Nsai Yang hte Sumpi Yang lapran kaw KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap ni kawn April shata laman shata mi gap hkat jahkring na matu ndau da ai rai tim, KIA ginra de hpyen n-gun matut manoi htu shadut lung ai majaw, gasat poi ni matut manoi byin nga ai sha n-ga, laknak kaba ni mung dingyang gap bang ai hta, April shata 13 ya shani hta mung, Ginjaw ginra ginwang Ginjaw Hkaya bum kaw nga ai Myen hpyen dap ni Munglai hkyep maga de masat 11 mama kalang gap bang nna, Sama kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen dap ni mung, Hpalap bum maga de 120 mama lahkawng lang gap bang ai lam nga ai re. Shanghkawm bum kaw nga ai Myen hpyen dap ni gaw, Lungrawk Post maga de masat 11 mama, 60 mama masum lang gap bang ai majaw, KIA hpyen hpung ni mung laknak kaba ni hte bai nhtang gap gasat ai lam nga ai rai nna, KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra hta Myen hpyen dap Hkamaya 116 hte masat 28 laksan balik dap ni, Hpakan mare kata de sanat kaji gap shadam ai majaw, mung masha marai manga hkra hkala hkrum ai lam na chye lu ai.